Ya. Siap? 1, 2, 3. Sembilan, 10. Oh, ini aku datang. Oke, teman-teman. Ayo mencari. Halo, dinosaurus. Tidak. Aku pikir tidak ada orang di sini. Ayo kita pergi. Mungkin di dalam sini? Oh, tidak. Bukan di situ. Baiklah, di mana kalian? Gabi, aku menemukanmu. Woohoo! Yeah! Ayo kita mencari Alex sekarang. Mungkin ada di dalam sini? Oh, tidak. Bukan di sini. Ayo. Di mana? Di sana. Ada yang bergerak. Ayo kita coba cek. Alex. Halo. Kau menemukanku. Baiklah, aku menemukan Gabi pertama. Sekarang kamu yang menghitung. Alex, aku yang terakhir. Oke, Jadi aku Alex yang menghitung. akan menghitung. Kita sembunyi dengan kamu. 1, 2. Sembilan, 10. Aku datang. Tidak ada orang di sini. Oh, aku tahu. Berdua mereka ada di situ. Gabi, aku menemukanmu. Aku menemukanmu. Aku melihatmu yang terakhir. 1, 2. Sembilan, 10. Oke, kalian semua siap? Aku datang. Mungkin di sini? Oh, tidak ada. Di balik unicorn? Tidak. Siapa yang tertawa? Aku akan mendengar seseorang. Apakah dia? Wow! Siapa di situ? Gabi! Aku menemukanmu. Ayo sekarang kita mencari Alex. Ya. Oke, Alex, di mana kamu? Tidak. Mama, aku bantu kamu, oke? Oke, bantu aku. Aku bantu kamu. Mungkin di sini? Tidak, aku pikir tidak. Mungkin di sini? Tunggu sebentar. Siapa di situ? Alex. Apa kamu mau menghitungnya? 1, 2. Sembilan, 10. Aku cari. Tidak ada orang. Aku lihat Alex. Wow. Yeay! Kamu yang terakhir. Aku yang terakhir. Jadi aku akan menjaga dan kalian berdua harus bersembunyi. 1, 2. Aku akan datang. Jadi teman-teman, di mana kalian?
akan ada di sini. Yeay! Haha, itu sangat cepat. Dinosaurus di mana? Kamu tahu, Alex? Oh, dia tidak di sini. Jadi, Mau aku bantu? tentu saja kamu bisa. Aku lihat. Siapa yang ada dalam bola? Kami menemukanmu, Alex. Satu, dua. Sembilan, 10. Aku datang. Gaby, aku menemukanmu. Itu sangat cepat aku menemukanmu. Ya, Mama, aku menemukan kamu. Oh, aku yang terakhir. Oke. Ayo tepuk tangan, tepuk tangan. Halo teman-teman. Hari ini kita akan belajar warna dari mesin permen karet. Ya. Bola. Ya, Apa kamu tahu warna apa ini? hijau. Ya, itu hijau. Hijau, Mama. Pink. Ya, Warna apa ini? pink. Merah muda. Ya. Ya. Kuning. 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 Bagus. Apa kamu tahu warna apa ini? Ungu. Ungu. Biru. Biru. Lagi. Kuning. Kuning. Lagi. Putih. Ya, itu putih. Putih. Apa kamu tahu warna apa itu? Biru. Biru. Putih. Ya. Sini, sini. Putih. Ayo, ayo. Oh. Oh. Ah. Wow, permen karet. Gaby, warna apa yang kamu suka? Ungu. Warna ungu? Dan ini. Warna kuning? Ungu. Merah muda. Biru. Hijau. Putih. Oranye. Kuning.